Haino hailam soko khajane ta khote buko sono somung channel tinegi tui phaijoka tomato simi ruwe ano buti khaisa na ne phaiding kan video pa sak nai tong de ekdom photo kai janai na hade angora ana kha tarpore khai tomato bo thai brei na kha ano ka hamkai sui som sute buli rekha bajina ni bagai ekdom fresh ano ge tabu bono baji nagrane tabu na hadi karai boksaka ba ang a baji nai obo haike no ri renai truk khlaiei ekdom thoka hamkai tung khange ar ma logi logi phano phirogoi tong mano kuno bezal krei na hadi mo hai te kaisari ruwano mo haike ang ri rekha na hadi ke obono kacha khlainai kajak sengai thangka ba phiri rega ke tabu aso baja kajak khaya mui songna ba ke tabu bono kaham ke thok sokoroi tikhlai sinai mo hai ke bisi chaksi khlai ke ta bisi kajak khlai dia mo hai ke no jotno tikhlai ba sinai ge kaisa koimong norong thani nor jodi na ne channel ko talang do nor ani channel subscribe khairi di te an video no like di te share khaji nong ne friends te family rong no ke te norok ano comment ro sidi nor ne hamjang mang belai no nango asuk no hambai na hadi ang last tong ke khitung kaisa tong mano serka khitung no bo seri tikhlai ke na hadi mo hai ke saksi kaso baja kora khailia ke yango tomato no bo ang thai bri no ra ba ke chikon kolo khai kaham ke sui na kha bchli ro khai supru no joto no khibiri bai kha bchli ro na ra kya sudu bahan chim no ra oi na kha a thogo nang mui songna ba na hadi tejpata kaisa kha mon pore nga ke mosok ke thire nai mosok ke thire mane ya gulo ka asta jira ki sari ruwano asta jira kisari rekha asta jira bahai motom hakeno huljak mosla no riri sinai huljak mosla bolte mosok thang kisa kai tai hasing risum pias obo hai huljak no riri kha na hadi obono yok nai tabo kai yogui nai na hadi bahai engkha mosla mundu nai te bono mane mosrok hasing ro risum ro kathang bahai ro hana bono mundu boi ke munmane ya golo hongka tabo ang sati ek chamus riri kha pore doina powder kisa ompore mosokuri ekdom kisan rekha ampore hingano jira powder rekha mosokanya roina bono kahamkai mix khaye bono mosla rok thung bahai rok rohonai aba haike na hadi mo haike tomato simi bo jakha ekdom kom সময় নাঙ্গো আছে সময় নাঙ্গিয়া কে তাবো জরাও কাশ্মীর মশগুরি no kisari rwana obo hongkai kuno yogya কাশ্মীর মশগুরি ke yogya rong sime naithongo ta kachak moyengai naithogo aban bagai bono use khayo ta gamon pore khe handi kahamkai koli rekha koli rei munmani ya gulo hongkai tabo ojorao tomato risinai karon thoka sakan nor nugui tongkhana hadi kina ne tiro ran ba khenke ojorao tomato ri rekha ke tomato rui tabo kol nai haino hai bono tabo hungke ang hor kom khlai ri rekha jispro pano tomato ro rekha ka hor kom khlai ri di ke tabo som bor nai tomato rui som rekha ke datino gele ota abon bagai tomato ro pai ya gulo som rekha ke tabo bono kaham kai mix khaibai mani ya gulo ke bono kholobai ri rene hor kom ke kholobai ri ne ke bini bono noromoi goli thangota ba haingo ke tabo na hadi koli ri bai ke jotono kaham kai mix khai rekha tomato no ga yang kaham ke mosla rok thumui bono tabo kholobai ri nai kholo mane ya gulo ang norono phunugano ekdom kaham ke na hadi ba ke thumsa khari ri rekha ngai kholomani ya gulo na hadi bini bono busuk gele oi thangka nor nugui tongkhana tomato noromoi goli thango ba haikeno tabo haino hai taisa koli kholobiri riphinai ta koli haino hai kholobiri riphinai bono haino hai mosla rok thumui kholobiri mane ya gulo ka na hadi mo hai engai thangka kepe gi thamai ke jotono nahadi kepegi thangka jotono obo haing thangka ge tabo ojorao kanya bono nahadi thoka sabai ke sakao muibuti ki sari risinai nahadi muibuti ri khata ki sari ruano tomato buti si sana hangkai ba buti ke bang khanya rana ekdom thoksugo a bisingo buti hapka ke tomato buti ekdom কেন আ ঠকসুগো বা হাইকাই সময় বা সোং নাইয়া বাকি মিখিতন র খাইতো নং বাকি ন মিখিতন সেরনানি বা জেসপানো খালাইনানি আবা হাইলে রো তাঙ্গা টমেটো নিসিমি গাই টমেটো র খাইনা পাস বাকি হাঙ্গাই তাবো হাদি কলি রে খাতই রে মানে ইয়াগুলো তাবো কুটু খাঙ্গাই তাবো আনো যতন রে রিসিনাই ano jotono khichon rubaisina ti je baji ja atong mano mon jotono ri rubaisina egloge ruinai tabu kisa kolei bono kaham ke kuturana a bising rogo tomato buti ro hab rai tabu
ke ombutui no taisa phrani de nai ta bahai ke nahadi kutuk na se surungui tongkha kutukui kutuk suka kutungma balok suka ke beti beki sarani haike norong nugui tongo kutungma bisingono beti keran ke bahake mui kutuk aboni bagai tabukai horse op khlairi maka mui kutukha hor op khairi sinai nahadi hor op khairika hor op khair mane yagulong ke tabu kisa doina blai ri ruano doina blai belai no motomo amui rogo doina blai rekha ke nahadi aba haike no ri rekha doina blai re mane yagulong kai nahadi busuk nai thongkha khaya no buji mangkana hanai tomato bai sime asong ka belai no klai tar tari no muno ke norok bai taisa malai phina hai next video o